amakafaka ny fiainana misy amintsika Madagasikara ny fotoagna zao. Zobaka anao mandeha l'église isan'andro, mandeha mikosoaly isan'andro, manompo Zagnahary isan'andro, aza mivolanke hoe Zagnahary tsy mamaly. Zagnahary mamaly. Fa izy alohan'izy mamaly anao, izy mitandregny anao tsendriky. Fa izy tsy miragna amitsika olombelo. Atsika maregny niany mamaly niany fa maly niany. Non, ny Zagnahary tsy karaha zegny. Izy mitandregny anao. Feom-bahoaka feon-Dragnahary. Niany izy tsy mamaly anao. Fa andran'izy mamaly anao, io anao matsafa, maogmata zay mahery nefa misy katakata masaka malemy. Ino ny tiako avia? Ny tiako volagny, kabaro misy, kabaro mandalo, kabaro iaignam-bahoaka, indrindra tsika Madagasikara. Mazava irany lolo sy ny tariny igny, le dimbaka avy any Nazareta hozy izy. Nagnafitra izy hoe za mbola ho avy. Ino avy ny tolo? Razam-betsika taloha mivolagna hoe Zagnahary tsy ambigninao niany, ambigny nefa. Ampodiko volagna tolo, Zagnahary tsy ambigninao niany, ambigny nefa. Nefany tolo koa ny volagna hoe feom-bahoaka feon-Dragnahary. Nomaly zany volagna teto, tsisy olobe ma Madagasikara. Lan'olo manga ma Madagasikara. Safa mamony pesosy jiaby. Fa mamony pesosy jiaby zegny ny olo tokony amiagna voninahitra jegna ka any magnanognano raha tsy fatao, mivolambolagna karaka poka morabalatsaka, mikapokapoko, ngoangoangoagna. Mampalahelo. Mampalahelo. Tsy tratra zay mivolagna eto hoe andesinareo ia mo Madagasikara ty, andeha tekinareo ia mo Madagasikara ty, andeha mezanareo zao mo Madagasikara ty. Fa tsy izy Ndragnahary nagnametsika ny tsara, tsisy raha tokony angatatsika baka ivelany. Fa noho tsy fifankatiavana, nandiavagna le fihavanana, anka nanjary karaha ry Messi, nanjary karaha ry Neymar, ry Mbappé mamony vola. Zegny ane raha misy amitsika Madagasikara, mamony pesosy olo jiaby, indrindra fa ny mpisolelaka ndraiky mpinono amin'ny fitondrana. Adigno andro fa rony niboaka baka tamin'ny vahoaky. Rony tarimigna ny tezaigna, ny biazigny tambany ravinahitra, niananareo avy agnaby io, mba raha hely anagnanao, loloavinao tapondoha, andesinao agnabony sorokinao, vimbinao mitratranao. Baraka raha ndeha boaka anao. Baraka. Nivolagna lolo teo hoe namadiky rano izy, rano lasa pi. Maro amitsika mahay pi zegny, ary maro amitsika tsy mahay. Navadiky ninga ity, le lava volo, lava be volombava ty, le dimbaka baka Nazareta ty, rano ty navadiky ny loso divay. Mba iaran'olo jiaby mikaka, iaran'olo jiaby mifaly. Tsy vitan'le divin, le rano koa navadiky ny divin, mbola nataony koa fa gagagna hoe mofo hely, nanjary mofo be, nahampy vahoaka. Ny tiako avia, atsika isan'andra mandesika dimanche, isaka fête de Pâques, tsy haiko fête de nino, isaka Ramadan, isaka Ide. Zagnahary,
aloha ho atsika mahina atsika magnano hypocrite amy Zagnahary, mahina atsika magnano hypocrite amy aloha. Za, anao, izy, anareo, ro araiky fotsike. Eto tsisy olombelogno nagnamboatra olombelogno. Ny fampisongo natao fa ny fahingana ny Zagnahary. Adinatsika fa le zalahy agnabo ane nagnametsika fahingana, le zalahy andiana tompo etsika isaka dimansy, isaka fety masiny, isaka joma, isaka botsy, isaka riva, atsika agnatin'ny andra raiky misy fanompoagna sasany indimy mandeha amin'ny kisoaly. Adinatsika fa ny Zagnahary ane io nataotsika soma zegny le fiaignana. Mampalahelo, mampandiniky, ndre anao mitandregny hirany lôlô teo fo ko olo manam-pagnay misy toe-tsaigny hoe nataoko nino mavahoaka reto, nino ratsy nataony vahoaka reto tamy fotoagnany andro ny Pharaon magnano toe-tsaigny ataonareo io. Parce que Pharaon tsy naefa misy Zagnahary zegny, non, aminazy izy Zagnahary, potiny izy mpanjaka. Ke anareo mpitondra, piso lelaka, pilono, aza ny loha samangina zahava fa Zagnahary atapony lohanao. Izy tsy ambigninao niany, ambigniny vahoaka na amare. Ro vahoaka mpijalinao ro reny vahoaka an-Zagnahary. Komasy mivaly tsy helihely aminareo, aboaka ny Zagnahary tsy helihely aminareo, fiombahoaka ampijalinareo, tsy ampinaninareo, vetivetainareo, diadiavinareo, tsy asianareo fotony ziska amy razagnandreo. Zagnahary mamaly moramora. Zagnahary tsy mamaly olo ratsy fa izy ndraiky mamanko be ny mpagnano ratsy. Apitra fagnontaniagna amitsika tsy araikiaraiky. Ny tiako aviagna amy raha jiaby zegny, mampitokiky, mampahinakinaka ary mampalahelo le toe-tsaigny anagnandreto mpitondratsika ny fotoagna zio ty hoe magnano Zagnahary tsisy. Magnano Zagnahary tsisy ro fotony nino? Miboaka, mibaribary, baraka amy raha ataondreo. Inona ambarako teto? Taloha nisy cinéma, agnatin'ny kategoriny cinéma misy ny hoe visa C, ny katita kely, misy ny visa B, ny vantobantony, ary misy ny visa A, ny ray aman-dreny adulte. Fa zio ty reto fitondragna reto, ro mihitsy ny andeha hamorogno 4e catégorie agnatin'ny cinéma, visa D. Cinéma, visa D. Tsisy raha tsy hitanao agnatin'ny catégorie zay ndeha firogniny fitondragna ty, le hoe visa D. Amle fitambarany le telo tary hoe visa C, visa B, visa A. Atsika koa mizaha fitondragna ty amy fotoagna zio, tsisy raha tsy hitatsika, atsika mita visa C, atsika mita visa B, atsika mita visa A. Incroyable, mampandiniky. Managna ray aman-dreny vetsika Madagasikara, managna olobe tokony ajaigna vetsika Madagasikara, managna ray aman-dreny avoateza talohatsika zanaka zandry Madagasikara. Non,
aminaka tsisy. Aminaka tsisy fôtonino. Koa raha ataondreo reto tagnatin'ny 25 ans za. Mety maro anareo gny tany hoe magnino mazoky be migonty 25 ans. 25 ans! Fa nandoky raha tsy manjary ataondreo niany nomoaly fa komoaly io rô. Ary tsy voaovandreo. Sorandreo deja fa ratsy normal tsy voaovandreo. Jerindreo ratsy normal tsy haindreo magnamboatra izy. Anka baraka ny boaka. Baraka. Ke amin'ny fotoana zio amizay matoa baraka jiaby io miboaka. Ratsy manjary jiaby io miboaka. Noho ny fitandrignesan-Dragnahary le feom-bahoaka. Mafy mahazo vahoaka malagasy izy. Alohaloha aboakako le baraka. Isaka lera, isaka semaine, atsika misy baraka miboaka fo. Ary ty le grave. Le mpitondra tsy mety avy jery hoe raha mandriky amin'ny aty ny alahelo-mbahoaka. Sindrana alany andriana tsy karaha alam-bahoaka. Ratsy alam-bahoaka zalahy. Ratsy alam-bahoaka, ratsy. Adinatsika zegny le teza, tarimy, fagnabeazana, education napetraka ny razam-betsika taloha. Nefa neo razam-betsika taloha tagny tsy nandeha lekôly. Fa ndreo jerindreo miasa, jerindreo mikaroko, ary jerindreo ny fankatia. Na baka atsimo anao, na baka avaratra anao, na baka antignana, na baka andrefa, na baka agnivonivo ao, jerindreo ny hainy tambatra, jerindreo ny hainy karoko, jerindreo ny hainy andiniky hoe karakory ataotsika. Diso vaza koa diso nde kolonialy na hoe colonisation nisy tamitsika teto tsy nagnatoetsaigna roy. Les colons tsy nagnatoetsaigna roy io, nemo atsika hoe nanjanahndreo tagnatin'ny firy tongo nisy nivonegna normal logique. Potony taloha baka tseniky nisy les droits de l'homme. Kenao koa fa magnara tsy mety. Tsy agnatin'ny lalagna raha ataonao anao poto. Karaha nataonareo anabaviko. Virginie. Mandre-pentanana anao anabavy. Karaha nataonareo anabaviko. Nampidirina tary, nivonenareo tary, docteur Dona namono izy. Nirahinareo napidriky raha namonoana izy. 3 andro après, io nareo vao volagna hoe andesigny Diego malaky, olo fa maty. Za tsy amoa tantara, fa mboavy andra miboako izy. Tsisy afany amle zalahy bandy avy amin'ny ty dimbaka avy any Nazareta ty ne namadiany Judas izy. Firy andra ho Judas? Amy kelera ho Judas? Vola 3 namadiany Judas izy. No netraketraka nareo ty anjaka amy fanagnam-bahoaka, lovam-bahoaka. Anareo mampiseho fa hoe zay zio ny eto. Voninareo tsy amy lera ny vahoaka. Voninareo tsy amy lera ny anabaviko. Tsendriky nefa volanko aminareo tantara igny. Anareo zay mivolanke za anaday ny angigny. Non, za tsy mangigny tantara igny. Ndre nareo tsy amy fitondragna. Toiniko fo tantara igny. Ary tsy maintsy midika agnatin'ny la Légion de Madagascar namononareo nabavy tamy prison. Fa za koa ne antany misy Jesosy le nagnano fahagagagna rano ny vadiky pi, mofo hely nanjary mofo maro na ampy vahoaka. Za mba nandeha aminany Zagnahary Jesosy.
karaha natataony nampitsangana le zazavavy mba nasaiko natsangana anabaviko fa Zanahary mahery fiasa fa tsika olombelogno tsy mety zatra fa raha mahazatra zay niany naparary fony eny any mbo ampizariny anao koa mare aboakany anao koa mare ke nisafidianiko hira igny fotony atsika zao mahita amy raharahany B777 miezaka magnadio tegna ro jiaby amy fitondragna anareo tsy madio fa ty raha tiako agnontaniagna apetrako amy rajoelina fagnontaniagna rajoelina eko anao zao miasa loha mandiniky hoe 45e février-ny sadika mena ny tindriany mena boka anao zao io vaky lohanao hoe hagnakory fipokony ty conférence ny sadika ty hagnakory fipokony ty B777 ty mialatsy afaka anao zandry rajojo mialatsy afaka anao Ratsay Christian mialatsy afaka anao Sena Bomba Risara anareo jiaby amy fitondragna ty mialatsy afaka fotony nagny asa batoigna zay Tsay Christian anao nandeha l'école zay koa nandeha l'école fa filière tsy mira samy baccalauréat za nagnano tekniky anao tsy haiko nindra nataonao fa nahezako anao amy maha Tsay Christian anao rango tamy Solima jusqu'à anao navy eo mandafiraha azovy namotiky Solima valia zako anao fa matra zegny azovy namotiky Solima atsika mikoragna zao azovy namotiky Sekreny valia anao nefa ko masy mivolagna afa anao teo nisy plomb tamy vavanao tsy mivolagna valia azafady PM azovy namotiky Solima azovy namotiky Sekreny valia izy ka raha mipoko miboaka baka aminareo tsy zay zay tsy au courant apetrako fagnontaniagna namitsika bahoaka malagasy indrindra fa anao Tsay Christian anao nivolagna fa hoe anao ro tsy au courant ndraiky rajoely mba agnontaniako koa nanao zala azovy nagnano signature ordre de mission nandianany ty ministre ny fitateragna ty nandeha tany azovy nagnano signature ordre de mission nandianany Augustin Ndiamananoro nandeha ta Téhéran keniana anao ivolagna fa hoe nandeha botry tsisy nandeha botry tsisy boussole zala regny nandeha daoara navy tagny lingilingy nitondra titre hoe iraka ny Madagasikara ministre baka Madagasikara aza badoegna zay zala zay kaza badoegna matoa ro nahazo nagnino tsy aboaka anareo angatako aminao monsieur le ministre PM nagnino tsy sakinareo aboaka ordre de mission ndry zala reto hoe azovy ny signé izy aboa tsisy ministre mandeha daoara zay koa tsy mandeha vacances fa reto ane tamin'ny andra fiasandreo ro nandeha tagny azovy misigné DG sy ny tompony ndraiky ny ACM nandeha tagny za Joakim Zandry Lafabre sa Zoky Labora Mindaoma anao ndraiky rajoely ny signé ordre de mission jiaby
azovy ny signé ordre de mission nandianany azovy tan'Angleterre igny ro mivosy nagnano fa tsy nahena ro nefa ny amin'ny fotoagna zao ro mivosy na bodina ro kenao vola fa zay vahoaka gasy tsisy jery asa badoegna zay zalahy io ne volango anareo fa mamony pesos karaha Mbappé karaha Messi karaha Neymar endraka nazo pesos be loatra anka magnaratsy fotoagna ambony terrain tsy karaha zegny atao miaigny zalahy zagnaritry ambininareo ambine vavaka hatika ataony isan'andra zay vahoaka io mivaly aminareo moramora ary izy io mampibongigny anareo io topina ndraiky ministre koa fa miboaka misigné ordre de mission anao premier ministre miala tsy afaka anao zalahy lerana anareo nagnano Doumbert 32 d'Antary général Bomba Richard anao nahe zalahy io fa niany izy nagnaratsy manjary zany tsy mahe non olobe anao ray aman-dreny olobe anao zalahy assume ratsy manjary nataonareo fa zay tsy bado zay tsy bado ararotinareo ne malagasy mangigny fa raha hainy malagasy reo tsy hainareo tsy anareo mahita reo io mangigny raha hainreo io tsy hainareo azovina gn'iraka nanambotro Zandrila Elia Bevahiny na itsy sakinareo volagny ansambory fotony nino ambaraha zay vahoaka baka fa lerana anareo iaro ro koetranareo ny minono ratsy finono o namono olo amin'ny poison amin'ny hanigny anareo jiaby mitsanga fa raha manteky amin'ny vahoaka baraka ho antanindrazana anareo jiaby miala bala tsisy alanareo bala eto kelera koa nabongignareo Madagasikara napalapalanareo vahoaka topina ndraikitry voalohany amin'ny ratsy manjary agnatin'ny fitondranareo président république premier ministre fa aza magnadio tegna eto anao zalahy aza magnadio tegna anao zao ty volagna aminay fa raha maventy be karaha io ke ministre ny fitaterana ty andeha dahoara fo izy andeha non non tsy possible ingay Richard Bomba tegna magnano koragna mialatsika aminao ray aman-dreny agnatsoko saponao fa anao tegna magnano koragnany jilamboto allo ataoko direct tsy mipetraka maha généraly anao ko koragnanao jiaby io n'importe quoi assume raha koa fa tsy nanjary fa zay ka za hodikody o démocratie o azovy zegny hoe apetrako aminao fagnontaniagna général Bomba fitondragna démocratie ataonao ro io valia koa baka za anao koa lehilahy mariny valia hoe fitondragna démocratie ataonareo io manambotrambotro olo migadrakatra olo mamonomono olo anao ane agnisan'ny namono olo anao agnisan'ny tifitry tamy raha rano 2002-2009 mialatsigny aminao général e fakaza magnadio tegna anareo feny vidéo mandehandeha agny nahitagna anao nagnano action et réaction fa tsy niany anao na avy eo magnano farany anao goaka amy tilagna agnaby ka hoe madio tratra anao maloto
tompona ndraikitry ny be 777 anareo mianakavy, anareo mianakavy, tsisy olo signé ordre de mission ro olo reto koa tsy anareo. Auguste Ndemananoro zao ndigna magnamagna agnino terrain igny agny matanana anazy soa mamanigna agny tany misy izy matoa izy nandeha tagny o signé ordre de mission ary o iraka nampanovigny izy fa izy io niboaka baka raha jiaby. Marigna raha volagnin'ny lolo amin'ny hira igny. Zanaka Zagnahary ny volagna andeha zaho izy izy ary mbola ho avy izy eto atsika izany ndray tsy nianatra mare Zagnahary mamaly anareo moramora. Rajoel, anao hita boky hita pirenena, anao tamin'ny etanao Siranja. Jusqu'à niana mareny tetiny, ndraiky niboaka eky volana zalahy borosatiko igny. Hoe, vahoaka anakary eto. Zay mandevo. Amin'ny tany arabo izy magnano vahoaka anazy fa tsy amin'ny Ambaribe io, o tsisy vahoaka anazy. Zany efa ny volagna ndobaka. Eny tsisy raha ataony anareo, matanjaka ro koa mavita raha mitsangana amin'ny Ambaribe io. Ko uzo hitima badilina ataony Ambaribe io mandiana. Zay nefa tsy volagna mandiana. Fa Zagnahary izy fa mamango anareo kibe moramora magnaboka anareo baraka. Aloha ny igaka rano ny vadiky pité. Keziny anareo ndre nino raha volagninareo io, ndre azovy olo irainareo io, ndre compte faky, ndre compte fotka, ndre compte fako alefanareo io, anareo tompona ndraiky voalohany tsisy olo misigné ordre de mission io. Na ino tsy aboaka anareo, aboabaka ordre de mission zala. Azovy tsy mahay lalagna zegny, ko ministre fa miboaka anao amin'ny primature mamango signature ordre de mission. Fa tsy zoky be wala tsy Zandrila Joakim wala tsy Zandrila Fabre ao tsy Zokilab Ndahoma, anao amin'ny primature ni signé ordre de mission io. Ary nonanao antsoritiny Rajoel ndraiky Ravatomanga amin'ny tapokoronao Lamboridy baiko baka amindro na viendraha io. Fa zay ka za ribiribegna samy baccalauréat, samy mahay taratasy fa filière tsy mira zama. Za teto matetiky ny volagna, même Zandrila Joakim, salut mon frère, matetiky ny volagna. Io généraux nareo, tsy haiko officier nareo reo, indiscutable et inavitable. Aiza la anao olo be retraite ny sotro ronono atsika, un général tsy haiko firy étoile, en plateau anao mangala baraka tegna. Fa ela za teto matetiky zany volagna zalahy io. Lumene mialatsigna aminao ray aman-dreny tognoniko agnaranao. Fa baraka fa maro anao isaka magnano émission tale apetraka ny journaliste fagnontaniagna anao hors sujet tseny zay anao vao journaliste manetra anao matetiky zandry vavy mialatsigna aminao anabavy sy be la volagna atsika ne tsy mikoragna zay fa mikoragna io anao vao magnariny koragna mandeha za fa navy ny volagna o zala
Izalaty tsy mendriko izy manonga plateau fa io mba hitanareo problème io général Lumain izy io ety niboaka izy io soko be tsy mpaminany Joakim tsy moasy fa raha koa volagninay eto io tsy maintsy avy agny parce que fa hainay ary fa regninay izy io boaka ba matoa anao navy amy grade général zay zala maro sampanana lalana nandalovinao fa tsy niana anao navy amy plateau baraka ne igny zokla baraka igny rala baraka igny ray aman-dreny za koa tamy placenao après émission nao igny angosako anada fa nadosiko jiaby maramila mar général za nariako natsipiko amy cantain oh za fa tsy général même za retraite. Salut mon frère. Justement izy boka nambariko teo ro jiaby pendeny Ravatomanga pesos jusqu'en président république normal Rajoela tsy masaky mivola Ravatomanga fotony nagnano Ravatomanga vola Rajoela tsy saky mivolagna Ravatomanga na ino tsy masaky mivolagna Ravatomanga anareo na anao Tsay Christian na anao sénateur président sénat aseva mivolagna Ravatomanga raha tsy manjary jiaby atao Ravatomanga Madagasikara io azovy aminareo gouvernement masaky mivola fa ny vahoaka tsy magnino ary aboanareo zandrila ralahanay Elia Bevahiny zay firangatany tsisy agnabon'izegny zahava tsy haiko namon'olo tamin'ny anniversaire igny nalefa ia amanjakandry napilifasiny agny tsy haiko viavy igny dikan'izegny mazava ne raha volagninay jiaby teto misy olo maventy eo amin'ny miaro izy matoa izy nalefa agny na ino tsy napetraka amy marobe ao alezoto Antanimora ao na alifasary prison natsangananao Rajoela alifasa izy anareo koa niditra amy prison natsangananareo nareo mivola vahoaka idrika ao anareo ampidiriny amy prison natsangananareo io aro avy boka izy anareo 16 ans 25 ans tondra baraka anareo tsy empaka baraka zany ndefaty fo zay fa empaka ranomasina fa tsisy itomagny avany maty no nietraketraka ataonareo Madagasikara mipolaifinareo totalement non tsy mamango amy zoko be zala anareo jiaby même Ravatomanga agnatin'ity Koumbe 777 anareo ary andikaiky FBI madaba karaha anareo ambaranao ma FBI draba ambaranao Interpol draba ro miasa amy cerveau fa ro tsy miasa amy baiko ben oui fa ela tsika nikrie raha zay teto frère zegny naviako mivolagna ingay bomba général igny hoe ary démocratie nagnitsy aboaka anareo gadra politique Paul Rafaroana aboaha mbola rajonazy andrila i madamo igny nampiala ambikiny tamy fitondragna niany izy député Sainte Marie aboa madame Sophie tsy haiko madame Azovy igny gadra politique jiaby regny aboaha anareo koa mefa démocratie misy a Madagasikara fa se kazakadalaina tsisy démocratie Madagasikara potehinareo ny démocratie Madagasikara mialatsiny aminao général Bomba anao tokony voalohany midriky prison raha nataonao 2002 2009 ambaranao dignany vahoaka misy vidéo ne agny
nahezagna anao nahitagna anao nagnino anao tsy gadregna re ndo midika amy gagazo ahitanao izy les autos fa tsy etony any anao zany bénévole n'importe quoi vandiny tseky hitanareo tseky misy mabiny azy igny tsy voa azy igny voa karaha igny somabiny tseky tamizay mbola somabiby karaha igny na zay somakogné course cogné na cogné natao laboly tseky maboto mialatsiny zala karaha nataonao mpitsaroviko anao généraly bomba hitanao volagna nataonao hoe reo andafy agny reo ne botony vazaky anao mandeha mivangatany amy tany vaza mivangatragno anao amy tany vaza dikan'izay anao nino mivazanao amy dikan'izay mba dinia ihany le teny aboaka généraly dinia ihany le teny aboaka assume anao koa diso olobe zala olobe foringa ozy aminay avaratra agny tsy haiko na hainao dikan'izegny magnontania tsy haiko Christian fa hainy zegny izy zany kan'olo baka avaratra olobe foringa zany efa mivola tsy haiko nino asan'ny Bianco tsy haiko nino nananganana nagnapitragna amy plasiny IGE ino asan'ny paky CGI ino asanareo jiaby io anareo zao tsisy masaky mivolagna na Bianco na paky na zovy ino ataonareo io pesosy vola maloto ampiasaigna Madagasikara normal ny vahiny avy magnano rôle parce que mampiasa vola maloto miaraka amindro mbo ivadika ambaribetsika mikoragna resaka vahiny vola maloto zay baka io fa zay akazabadoegna zala anao ma mihevitry le maine tsy haiko l'humain tsy haiko lumiren tsy haiko azovy agnaranao anao mamevitry hoe fa anao mbola maramiraka mibeko olo mibeko anareo amy plateau Jean-Drive mpagnano gazety izy ny MC maître cérémonie anareo fa tsy anao mibeko mba mangala takara tsara anao ndraiky naregny zay jiaby teto miala tsiny miala fondro miala satroko aminao za ray aman-dreny général pisotro ronono karaha nareo Désiré Ramakavelo itsary nagnantoetsaigninareo io contraire izy mampianatra miéduqué magnitsy magnambara fa koa karaha iny ataonao nitondra tagnatin'ny tsafiry taogna anao gendarme ke hoe niananao général retraité toetsaigny karaha iny andesinao plateau baraka fa tsy loana ito eto koa za mitodika amile ray aman-dreny namany papa zama tonton anao koa fa na efa olo adala devant anao tokony nangigny zama rone olo adala ro fa mamony pesosy nde retraite za boka raiky iny retraite bomba tambitambezy nandeha natao président sénat endraka aby tampoko navy amy président sénat ary lalagna mehe lalagna anao mbola velo nandeha natao agnarana anao camp militaire camp gendarme andeha atao agnaran'olo velogno tsary nisy tagnabony tany aia lalagna gendarme mivola zegny aboazay eto asa to dala zay zala avy amile hira hoe aza to adala zao izy de DSP asonamo za ne volagna anareo isan'andra rajoela namianao poison reto généraux tsy haiko officieux tsy haiko nino reto anika mamon'le grady andesindreo rô
mamon'le pesosy mipendrô rô agny amy tsiziny magnala barakategna barakategnany igny dikan'izegny anareo gendarmerie raha tsy teza matao olopenareo magnano toetsaigny karaha igny raha tsy teza ny bomba ny lumene raha tsy teza ny gendarmerie zay tsy faly mamalia baraka regny na bomba na lumene samby nangala baraka gendarmerie n'importe quoi aleo boka tandrignesantsika kabary nandalo andrazo amboaritsika izy alefatsika eto egnatra tegna egnatra za volagna za koa tamy placenao lumene fa elanao teto zoklary mandreny volanko hoe non tsy leo zalahy ty le général nandesy minody retraite fa tokony adosiny aminazy ke za koa niany amy placenao ny désarmé za tompony tegna ny désarmé za zalahy fa baraka anareo roe lahy miralahy samy nangala baraka tegna araiky moa tsy haiko pacifique tsy haiko océan tsy haiko méditerranée araiky retraité officieux général mon cœur aloha tandrignesantsika dalagnanao ro Raha ny efitrao tokony amin'ny vahoaka lany ianao de miovana ny fitondram-pahefana zany rangaty enona zany tsy maresy lahatra an'ilay vahoaka tsy maresy lahatra ny efitrao tsy hoe tsy maresy lahatra io bakilay vahoaka vahoaka tsy tsirana efa niakatra izy fa nambanana basy ina nambanana basy vahoaka votoponona zany io rangaty mbola hoavy aminao zany mbola hoavy aminao zany mbola hoavy aminao zany mbola hoavy aminao zany moramora ihany alao etsika mpanazana ianao nge manana terominao zany ke tsy miaramila anao général manana terominao ianao niakabe zokzazany voalohany am voalohany zokzazaka anao zokzazaka anao baza terominao Andriamatura tsy manana zona za tsy miaramila anao Andriamatura tsy tsy miaramila anao zangy ny teny tsotra teny anao zokzazaka anao teny tsotra vetivety tompoko vetivety tompoko raha sitaka nareo amy rahalato lumene général retraité anao koa fa natsapa anao zandry tokony najenao izy na mafiarany tensionniste aminareo roe lahy mianaka anao zandriny tokony najenao izy ndre tsy niady aminao volagna anazy aja izy amy mahazoky izy fa anao zandry nagnano gisalao maketsa bivava ndraiky mary volan'ty Jean-Jacques any anao moa mbola mihevitra anao mibaiko maramila anao koa mibaiko maramila mindao mipodiky raha bomba agny anao mibaiko ay fa tsy amy plateau olo mibaiko anao agnabony plateau journaliste ndre za boka tafitoki kely za aminazy igny za koa tamy placen'ny Zandrila Iva MC na hoe maître cérémonie izy ny journaliste cérémonie izy ny journaliste mitondra anareo roe lahy tsisy andra koa anareo manonga amy plateau naka tsisy andrany koa anareo manonga amy plateau naka fa anareo tody journaliste nisy fagnahy izy nandamy azala zanaka teraka anareo zala mandamigna anareo olo fa samy pe samy kola samy volo fotsy atapindoa non ino avian'ny jiaby regny ino avian'ny raha jiaby regny mafy raha mahazo Madagasikara baraka o za baraka koa raha ataonareo Madagasikara ny efitsy nikefa B777 atory zalahy fa mandoka
Ah là là. Oh! Za magnontany andesinareo ia mo Madagasikara ty e. Ataonareo nino ma vahoaka e? Nisy volagna anao atao lumene. Anao baka hoanina. Olo jiaby anie zao magnamianao défaut. Même zao Clara Lay, Jean-Jacques nisy défaut nazy, amy mazoky izy. Fa le problème anao, un général retraité. Dikan'izay, taminanao tamy gendarme atao, zegny gendarme nandesinao teo ratsy taiza. Niboaka baka fagnanaovanareo fitezagna ratsy. Ratsy taiza e! Mampalahelo e? Ah, mampalahelo. Heureusement za tsy nagnano service militaire ta Madagasikara. Fa koa karaha igny service militaire ataonareo vahoaka. Ah, abilafa za tsy magnano service militaire. Tegna marina. Ambilafa za tsy nagnano service militaire. Zay baka volaniko zany. Za koa tamy place Zandry Laiva. Mpagnano gazety. Ni banjeko teo nareo. Nde nareo ni alako teo foiky. Fotony nareo foagna samy tsisy jery. Olo be zala. Mary hoe nde amin'ny andafy aty, amy plateau misy fa magnotefa-tsofiny, fa mangoandry. Même agnatin'ny fivoriagna Sénat ao, amy Quai d'Orsay ao, misy fampitoraka, fampanasara. Fa nareo, raha tsary nisy 65 ans, atao ty fitondragna ty. Za teto volagno faela zany vola. Za koa nahita général ty manonga matetiky plateau, mbola angala barakara eto ty volagno. Karaha zegny koa misy araiky agny. Tseko sebo, sénateur araiky igny. Baka amin'ny faritra atsimo. Igny mbo agnano cinéma koa amy plateau. Za mitodika amitsika avagna. Rzandry, Ralahy na Bavy. Mpagnano gazety Madagasikara. Mba fidiana olo ampanongenareo amy plateau. Fa tsy n'importe raha jiaby ande mpanongenareo amy plateau. Baraka zalahy. Sady cinéma visa D no baraka. Igny raha nandalo igny. Vraiment baraka. Anareo zao tsy senatra. Nde zanakanareo fa. Zanakanareo, zafinareo, vadinareo, ragnonareo, tsy haiko olobenareo koa nahita raha nataonareo amy plateau igny. Ah, mety volanareo, ratsy toetra dada ty e. Ratsy toetra papa ty. Anareo zao tsy negnatra nody an-tragno. Amy tragnony vady aman-janakanareo, baraka nataonareo igny. Za megnatra amy plasinareo. Tegna megnatra. Mampalahelo e. Ke amoasako jiaby zegny. Problème jiaby io olo telo fo. Ravatomanga voalohany, Rajoelina faharoe, tsy Christian fatelo. Ro telo ino fivolagnandrozy igny toko telo mamasak'andro nampapory Madagasikara. Abotiko ndraiky. Aboanareo Zandrilahy Elia Bivahiny. Simple rangatako e. Zay ato amin'ny MRFM mangataka simple libéré mpagnano politique. Anareo zao tsy andeha morony dossier Zandrilahy Elia
Oh, am tiako le 16 tiako mbiagna mois d'août fitsaragna anazy. Ah bah oui, izy boka volagno aminao zay zama. Non, anao koa boka ivolagna amin'ny Ankarabe. Zay efa ene zay Ankarabe jolany morengy. Normal député ne Ankarabe magnano morengy agnaty bureau. Normal fotony zay fa zatra morengy zay amin'ny Ankarabe. Donc normal député ne Ankarabe magnano morengy agnaty bureau. Keza koa tam place Zandry Laiva. Zany ala tam plateau ty. Mpanjaiko to roe lambrala. N'importe quoi. Mampalahelo e. Pesos zala. Andengalana ro baraka tegna. Rajoel. Tsay Christian. Ameko solution na ro miranandalo. Ary raha zay fa navinambarako teto. Izala retraité général io meza place. Io mangigny edy. Mangigny kara bomba. Fa izy avy eo ndraiky avandry. Fotony bomba to tsy regny izy navy amy Sénat izy regny. Aseva amia place. Misy ah, justement. Tsay Christian. Recrutenareo général Lumene igny. Amezanareo izy place ino? Ministre ny fitanteragna agnabakabaka io fa heny. Kara izy miembagna baka amy plateau io izy agny. Aéroplane izy jema zegny. Non. Anareo zao mbola mikontinue fa manjary raha ataonareo. Nde za matoky. Ndero membre agnatin'ny Sadeky. Ndraiky ry Sadika association nareo aby reto. Ho avy reo. Ah, ro mety avozo ande aminareo. Non, sérieux raha mbarako zegny. Za sûr ary sasany mbola andefa délégation fa tsy le président na premier ministre ho avy. Fa izy koa ro navy. Bognosa nareo fa ampodiko ndraiky. Journaliste africain tsy mitokika aminareo. Journaliste africain tsy afodinareo vava. Ro avy eo ro mangigny ro mizara jiaby ro avy amindroagny ro magnano discours en plateau. Pa. Africain mbaranareo mijeranareo amin'ny adalagna ataonareo. Ande Diegotsika. Ande Diegotsika. O baka salle du cinéma ny fitondragna ty. Diego. Ah, misy cinéma zala Madagasikara amin'ny fitondragna ty. Atsika varatra agny, atsika salle du cinéma ny fitondragna ty. Ni raha misy Diego. Njana regny volagna Zandry Lahy Ismaily hoe fa PM ny dresse police tsy haiko nino taminay tavaratra tany. Zandriko Ismaily za tsy contre anao frère, anao zandriko. Tsika mpiavagna, samy zanaka Diego. Fa tsy haiko asanao nahazo renseignement correct. Fa tsisy olo tsy miafatra. Même niany. Niafatra vahoaka. Indrindra amreto police grand pouvoir reto. Police grand pouvoir mbara premier ministre anao Zandry Lahy Ismaily mampiafatra olo jiaby raha tondro. Fangalagna vola. Tsara ny sécurité publique. Fataova amin'ny lalagna ara-dalagna. Fa jusqu'à mpitondra bisikilety azony zala police ny grand pouvoir. Non. Mampiafatra. Moto fa tsy volagnina. Bajaj fa tsy koragnesiny. Ke za mpody aminao Zandriko Ismaily. Za tandregny laivinao matsagna igny. Ambara premier ministre anao. Tsy tany araiky fa tany maro izy be zay. Tsy haiko mbiagna le premier ministre volagninareo fa anareo jiaby miala fa police grand pouvoir zala Zandriko indiscutable. Mampieky Diego jiaby.
ary mampitomagny olo amy quartier Grand Pavois. Misy anabaviko mipetraka eo. Koziny baka zegny mazatra atsika. Zanaka pravavy. Petraka Grand Pavois eo. Niafatra. Azondroy. Araiky. Mbola Diego fa tsika. Apetraka fanontaniagna ho an'ny secrétaire général. Za boka fa tsy me place nazy parce que za tsy tia tam za izy tsy tiako. Fa raha ataony tsy mamango. Jocelyne table repassé. Izy io boka fa tsy député mbahoaka fa izy io député ny fety. Misy fety Ambelobe izy pitariky. Misy fety Sava izy pitariky. Misy fety amin'ny Ambarobe izy pitariky député ny fety. Monsieur Boura réglage anao fa volaniko déréglé anao zandry. Atsika samy mianatra tam-pivoloato io. Déréglé na roe mianada fotony nino. Aza la. Fako moaly. Tiako no moaly. Nanomboko 15 heures de l'après-midi. Tapaka motro vahoakany Grand Pavois. 15 heures de l'après-midi. Jusqu'à 1 heure du matin. Motro vonande. Moi. Arts Grand Pavois araiky voarakara io. Diego volaniko zegny. Maro quartier voandrazy. 15 heures de l'après-midi. Jusqu'à 1 heure du matin. Tsisy motro. Za boko nanontany aza la. Kenareo boko nandeha nihina taia. Mandry tsy nihina. Heureusement andra tsy Ramadan. Andra koa Ramadan nety tsara taminareo fotony nareo fo 1 heure du matin nety nandeha nihina alhamdoulillahi rabbil alamin. Fa 3 heures de l'après-midi, 15 heures izy ny vazaha, motro tsy miletry jusqu'à 1 heure du matin. Za tsy nandeha l'école fa za ndraiky nandeha l'école Mba notaniako anao edy Boura, anao mba nandeha l'école baka fa za c'est pas la peine za notany Jocelyne. 4 heures de temps. Vahoaka tsisy motro. De 15 heures à 1 heure du matin. Diego io. Tsy tany araiky quartier maromaro. Nefany anao edy zandry la Boura. Déréglage. Déréglé. Ny watawata teto tam réseaux sociaux hoe agnatin'ny fagnamboarana ny Onelec ndraiky Jirama fa impody amloany jiro amitsika eto. Onelec zao aia. Jirama zao nagnakory. Rano fa tsy volagnin'olo Diego. Table repassé Jocelyne. Mbiagna ma misy fety Diego baka zay mahazo motro. Sikanareo misy fety baka Diego mahazo motro. Anao baka député ny fety Jocelyne table repassé aminay avaratra agny. Punaise. Heureusement andra vacances. Fa iko andra fianarana. Nagnakory ny katita kely madiniky ry zandry ry rahalahy anapavy le mianatra de 15 heures à 1 heure du matin tsisy motro. Anareo mba misainatra edy va? Président Corneille, gouverneur anao agnatin' zegny. Anareo mba misainatra. Atsika boka koragna mera. Mera sa ia zao vi? PDS. Io boka cinéma raiky manokana koa. Vahoaka tsy amenareo herinaratra. Tsisy raha tsara nisy ta Diego, tsisy courant zegny. Tapaka hely fa mandeha. Ikeko. Fa de 15 heures à 1 heure. Nino mandeha amezanareo vahoaka motro à 1 heure du matin. Mba petrako fanontaniagna aminareo vahoaka tsy haiko. Hoe à 1 heure du matin nareo meny fanjakagna Diego motro andeha nino.
andeha misavy sa andeha ndolo sa andeha amoriky fotony fitondragna ty boka fa zatra mamoriky mampalahelo e nefa nilaza ny Diego zay zala andrahaly karaha matsagna aminay ty io ko Diego io andrahaly karaha matsagna fa zio andrahaly ategna haly fagniky io zay baka ambario be Diego zao nanjary fagniky province fagniky ko baka mba district mba toratora mba fanipanigny fa province fagniky non oh nino loatra ma raha nataonay Diego nino loatra raha nataonay province ny avaratra zay hendy eto raha karaha zegny mba tiako misy mamaliky izy to anakazy eny mba tiako surtout anao zanaka avaratra en tant que anao premier ministre mba tiako valinao zegny nagnino ma zay zanaka avaratra to raha farany tsy manjary mangataka anao za maligny monsieur le premier ministre tsay Christian idrika amy lameritsika Diego oh za bokoa prélève misy raha fichier koa baka Diego amy lamery tanàna madio antoko ny fahasalamam-bahoaka aloha ndesiko bakagny le terme tanàna madio antoko ny fahasalamam-bahoaka tanàna mazava antoko ny fampandrosoagna ny vahoaka fa aminay Diego agny fagniky antoko ny mampamirapiratra Madagasikara aminay Diego agny tanànanay maloto fa fahasalamananay tsy zarizary nino ny tiako avia za nahita ny tsara nataony Zokla Jean-Luc be ny tanànanay tamy fotoagnandro aminay izy mbola be ny tanàna fa PDS io tsy mi-existe parce que tsy agnatin'ny constitution PDS zay fa zay kazakadalenaro ndray izy fa nadosonaro teo ne nikortalinaro izy teo mbola nafo pompier bakagny amin'ny agnaran'ny lamairie parce que izy nahita lalana nagnapidirany pompier ho an'ny lamairie akoatrany pompier misy amy secret-ny ao aby regny akoatrany pompier tsy haiko na pompier mpanjakagna zo na pompier ny Ravatomanga zo na pompier Ndrantsoely akoatrandray nampitriky izy raha maro tamy lamairie fa ty PDS ty za tsy henky nahita ino raha nataonay fa izy nagnano copie tsy zanaka anazy baban'ny efan'olo ro amizay mieboebo fa ro nagnano nareo tsy nagnano nareo nagnano copie tsy zanaka nareo baban'ny efan'olo zegny navianao io PDS tina Edmond mialatsigny aminao Zokla fa za tsy henky nahita initiative-nao personnel niboaka baka amin'ny fonao fitiavanao Diego hoe mba raha raiky nataonao continuité de l'état ataonareo izy amizay ataonareo fa anareo nagnano izy nareo nisy raha nataonareo Diego nisy raha nataonareo Diego ndre place de la musique fotsy vo renouvelenareo 4 étages tsy voadionareo tsena aminay ary tsy volagniny bazary kely premier ministre magnano copie tsy zanany baban'ny efan'olo azafady zalahy ino raha misy amitsika Diego ambarako anareo zio boko publié koa ty raha misy tsy le fagnanaovan'olo malala-tagnana ny tiako volagniny za mankasitraka
ary isorako leny malala tagnana magnano fa anareo Orange TGV voangisay tsy haiko mandariny ny farity Diana ça va Diego indrindrindrindra anareo tsisy raha ataonareo fa oeraoera magnetsy body magnetsiky molon zegny raha henareo fa heureusement nisy reto olo malala tagnana reto magnano ny raha misy mampalahelo olo malala tagnana afondro madio fitiavandro tanàna mba impody amy lazany zegny ny managna camion mampiasa camion anazy magnadio tanàna fa tiany kabaro tsy amiako tsiny ro koa mampagnefa olo mampagnefa olo ro mialatsiny alaiko exemple ataoko ty mialatsiny aminareo tompony karaha ataony Zadima zanaka Diego madio karaha ataony Zadima za tsy magnametsiny ro ko magnano facture amin'olo angalandro aiky fa ro te tanàna madio fa anareo mila mairie nino raha ataonareo anareo amizay mahay mikonkogny tragnon'olo mahay mikonkogny dokan'olo mangala impôt ty impôt ary mandeha ia volany impôt tina Edmond alefanao ia volany impôt raha masinareo magneraka ny tanànany Diego anika olo tsotra tsara fagnahy miramasy poubelle Diego nino fo raha ataonareo io sus le pouce mialaza la miala boboka koa facture mialatsiny ialako tsiny aminareo zanaka ny Diego madio tegna madio heureusement nareo teo fa nareo koa tsy teo asa nagnano karakory Diego za me remercie Zadima zanaka ny Diego madio logique normale reo koa magnano facture amle vahoaka otriny les factures 2 fois par semaine ro mandalo mardi et vendredi $20,000 tous les 2 jours 20,000 ariary 100,000 francs nefa ny vahoaka alenareo la mairie impôt nefa ny vahoaka angalanareo vola gauche à droite ndre mba nefa gasoil ny tomobile ndreto manapagnahy mitera madio reto tsy ataonareo amy la mairie ambaraza nataonareo iny vola be ny tanànanety io tsara nagnano toetsaigny karaha zegny abokako nareo baka io facture-ny Zadima mialatsiny aminareo Zadima tsy hoe tsy fitiavako za mitianareo ary mankasitraka anareo ary manoagna anareo jusqu'à farany tohiza asanareo fa koa iambigny la mairie ny Diego PDS ny Diego c'est vrai tegna amin'ny agnarany hoe PD spécial mialatsiny aminao zoko la tina Edmond fa trop raha ataonareo amy tanànanaiza la anao koa fa tsy mavita mialaza lahy anao ne tsy nitiregny zanaka Diego tsy nifidy anao ndeha to BDS vahoaka ny Diego tsy nanery horogno anao nitenda anao hoe anao tsy maintsy mandeha PDS tina Edmond fa anao koa fa tsy mavita tsy leonao tsy vitanao miala simple ambilany mavita magnano Diego nanjary karaha igny non incroyable
Matoa nareo miramasa impôt amin'olo dikan'izegny responsabilité nareo magnadio tanàna. Volan'ny impôt agnadiovagna tanàna, volan'ny impôt agnamboaragna tanàna, volan'ny impôt agnamboaragna lalagna, fa tsy volan'ny impôt nde milomanareo tegna. Mialatsiny karaha io boka raha misy amin'ny ambary io be eo. Reo contribution incroyable. Fiaignanandreo anao gaga hoe mikarama ohatrino ma reo olo amin'ny contribution reto amin'ny service fiscal reto. Raha anagnandreo ne tsy anagnan'olo miasa, même ministre tsy managna raha anagnany mpiasa ny contribution. Normal, logique, parce que arovany ministre ny finance, arovany DG ny finance. Zegny raha tokony zahanao tsy hay Christian. Fa misy raha tsy mazava en contribution ndraiky la mairie. Anao zao ty vola aminaka koa fa za tsy au courant zegny, za zoko be volagna zegny ihany. Aminay ambary io be, surtout. Fa ela ny volaniko raha zegny ty. Diego magnano nataony. Ça va dire la même chose. J'assure dikan'zegny, les autres provinces, districts, même cadence. Asala. Eto atsika volaniko miambigny le bandy avy any Nazareta, le dimbaka avy any Nazareta fa ho avy aminareo ny tsy rariny, ho avy aminareo ny tsy mety. Manomboko mamango anareo Kobe-Zagnahary io. Mbola Kibay, mbola baraka, tsy ny Kibay. Mbola mangala baraka anareo Zagnahary io. Fa koa etaetany vahoaka, alaheliny vahoaka, fitaregnany vahoaka amin'ny Zagnahary, izy koa masy magnaboaka baraka anareo io. Anareo tsy olo misy fagnahy. Déjà nareo natao io tsy amy lalagna. Tsisy agnatin'ny constitution PDS zegny, tsisy agnatin'ny constitution gouverneur zegny. Atsika zao raha antegna izy fa tokony nifidy lehibe ny faritra. Tsy nataonareo. Ary tsy saky ny seni volagniny. Seni landry baka parce que nagnano affaire maloto. Tokony nandeha fifidiana lehibe ny faritra. Fa tsy io gouverneur Bobo Madjiro. Au PDS, oui, c'est un PD spécial, oui. Mampalahelo. Aboaka koa boka io facture zegny. Publier koa baka io aleo hitan'izao tontolo zao baraka ataonareo zay. Alainareo volane, tsongofinareo volane, tanàna amizay tsisy raha pare. Avy ambary betsaka boka io. O boka grave, o boka tsary tsy grave. Azafady, tegna azafady. Zay ety tarimin'olo be nitondra ta Diego teo maro. Antoko samihafa ta Diego teo naro. Zay nianto tsara, zay niaigny tsara, zay mandeha bazary tsara, tanàna regninao madio, iskarivanao ravoravo, anao mandeha place hôtel de ville teo, tsy haiky misoma, lomay tsikakaka, magnino, anao mizaha télévision, anao masaky magnangaraty aby mandrimandry hôtel de ville. Fa zio, ndrenao iboaka aligny magnano nom du père édifice hoe velogno zany hany ody baka io sa tsy velogno, zegny raha misy. Diego Suarez, n'importe quoi. N'importe quoi. Tapoko magnano lalagna tip-top. Tampoko izy tip-top, même pas un mois. Maleny latsaky izy fa loaka koa. Mampalahelo. Mafy raha nataonareo Diego zala fa koa ataka any amle zala dimbaka baka Nazareta iny mivaly. Eko aminareo mitadiava lalagna miala io. Andeha Ambaribe maraparagna izy. Latsengy za tokiky, za igaka rano nivadiky pity. Teto za, il y a 3-4 jours donc si. Za nikoragna resaka Ambaribe, resaka guide touristique. Déjà tsendriky
na heriery volagna nataoko délégué ny tourisme Mbario be ry zandry anabavy rahalahy asidy vavy asidy lahy agnatin'ny fikambanam-beny guide zanaka Mbario be natsiaro narary natsiaro natao ankilaboraniko zay amire tompon'andraikitry fanjakagna maefa reto mivola baka ro fanjakagna maefa ro tsy maefa any ka za volaniko raha koa tsara za mi remercie fa ndre izy tsara izy anao remercie aviko zegny ahitsiko koa misy raha tsy mariny nikoragna za teto hoe baka ie moi lalagna ie moi vahiny avy amitsika Madagasikara indrindra amin'ny Mbario be oke managna droit mampiasa vahiny mba aie fipetraka amy vizandro olo aby reo managna visa marô autorisation fa hoe miasa Madagasikara sa managna carte de résidence na carte séjour mazatra atsika hoe mahazo miasa Madagasikara zegny aneny raha tiany azavenarô ao amy tourisme hoe ty fisiandreo polonais ampiasainy ty vahiny araiky ty aia lalagna mahazo aondreo miasa aia visa de séjour pitrandreo fa loger reo miasa Madagasikara et durable mialatsigny zegny ny raha tiany aviagna na viako ny volagna raha igny nagnano interview boka madamo mialatsigny raha nabavy azo magnaranany igny nambarandreo za boka agnaranany igny madame Iavy Tasiana tamin'ny anao nagnazava raha jiaby nagnino ma tsy nazavenao fipetraka ndreto polonais reto ry olo eny tadiavinay magnino ro apetraka anareo mahazo miasa ro vahiny fa magnino le guide topo tanàna zanaka tanàna zafin'ny tanàna tsy ambela miasa ary magnino ro mangataka aminareo mandeha bureau nareo amenareo vavaratsy nitaregny taminaka meme niany mbola nitaregny ro zandry ro ke anao nagnano le débat anao ranabavy Iavy Tasiana bravo tiako tsara fagnazavanao igny fa le question poseko tsy nivalinao parce que le mpagnano gazety namanao tao ne tsy mpagnano gazety fa fantôme journaliste mialatsigny e karakory zoky jo mialatsigny zalahy azave aminay aboazy e hoe ino séjour valable fa avy reto polonais reto miasa aminay Mbario be io azovy nagnamero raha io agny ny tiany aviagna aloha le tandrignesantsika kabarinazy araka nivory tamin'ny ireo beach boy ny nosité zegny antsia à propos ny fitarainan'zareo hoe misy ny olo tsy tokony hagnano guide zegny miasa magnano guide lasa mahelingeliny le asan'zareo de niezaka za igny teto anivon'ny préfecture sy délégation du tourisme zegny nampiantso ireo zay tompon'andraikitra misahagna amin'ny le asa voataony zegny nampivoriana ny tandriniesa ino ny zava-misy sur terrain satria efa mba mahita ihany zahay tsimotsimbo fa saingy hoe miantso an'zareo mba nariniesana hoe ino le mamparary iro hainy atao natao fivoriana hoe nifankareny ary nagnano rappel à l'ordre amin'ny lalàna zay mihisa io satria tsika tsy afaka mivoagna amin'ny lalàna na de eo aza hoe ny fitadiavam-bolany à gauche tsy fitadiavam-bolany à droite tsy maintsy hoe misy basé amin'ny lalàna zay misy atsika hoe amin'ny code du tourisme fogna zegny atsika de nampafantariny zareo zany ino
ny asany tour opérateur ino, ny asany excursionniste ino, ny prestataire de service na hoe prestataire spécialisé, ary ino koa hoe ny asany guide. Zay sy zay zay ny fanambarana natao tao satria hoe misy hoe un peu flou amizareo le izy lasa hoe mifanitsaka zany ny asany rontota ka tsy maintsy nagnano rappel à l'ordre ary misy koa zany ny descente loatao hanarana maso araka ny fivoriana ny anty zay manomboka amin'ny semaine prochaine zay no atao zay le descente mixte zay manomboka amin'ny aéroport sy manerana ny plage jiaby eto anosibe. Ya mbola magnetana fogna zahay avy eto amin'ny délégation du tourisme anosibe hoe vondroana tsy miditra agnatin'ny formel satria hoe atsika hoe informel la majorité nefa hoe atsika ndray koa matsapa hoe voahitsakitsika ny asa aiza hoe zany hoe ny fiarovana nareo amizay hoe aloha miditra agnatin'ny lalàna atsika miditra agnatin'ny formel ary atsika tsara zany le lalàna misy mba hahafahantsika zay mifampiaro satria hoe misy ao hoe ny flouté satria hoe nagnano tefampatana zay avy aty amin'ny délégation du tourisme efa hoe maminavina ny hanomana formation ny guide sy beach boy mba hahafahanzareo zany hoe hanaraka anitsakany sy andavany amin'ny resaka métier de guidage satria efa helahela koa manko hoe tsy misy koa zany ny fanamezana ny évaluation teto anivon'ny ministère ka iomagna amizay aloha zay hoe tsy maintsy hoe ampiofina ny guide eo mahery amizany to zany vinavinaina hoe ny fiofanana hoe hamena ny zareo guide eto anosibe. Merci Zandrovavy. Merci. Mazava. Fa raha tokony nazavenao. Ary za teto fanavina tany. Fanaviny volagna ny marimariny kokoa. Ministre ny intérieur. Tompona andraikitry ny vahiny midrika anao. Ministre ny tourisme. Tompony vahiny midrika anareo. Za tsy volagna amin'ny faritra sasany tsisy. Fa matoa amin'ny Ambaribe ao misy. Adikan'izay amin'ny faritra jiaby misy. Nino tiako avegna navy zany volagna ministre ny tourisme, ministre ny intérieur. Matetika mivolagno teto raha zegny. Maro amindreo vahiny io. Na européen, na asiatique, na itako américain, na australien. Tsy séjour, lany séjour amitsika Madagascar tsy sakina roa roasina. Tsy sakina roa aondrana. Fa nitsika avy amindreo any, tsakarendreo ziska agnaty lavaka tragno. Oh! Séjournao lany zany malo. Ampidirindreo amin'ny centre d'accueil, zegny avion mandeha ligne direct mandeha amitsika agny alohanao miondra. Loso. Fa magnino nitsika? Ambela miparipary. Lalagna. Araka volagnanao raha napavy tasy anahy avy. Ampiara. Maro amindreo vazaha io koa ny avy amitsika Ambaribe ao. Tsy niasa ro tany nisy rotier. Ro avy agny, mitosy RSA. 560 €. Normal, ro mitosy 560 €. Ro avy Ambaribe, ro manampy ny vavana ro mpitondra. OMC sy forongony. Parce que pesosy. Magnanaova zay boka anao andafy agny. Anao mpagname vola igny kam gadrogadraga ry. Ary anao le mpangala koa gadrogadraga agny. Fa amitsika ry. Vaza mamody vavatsika zala. Atsika mitanitsika. Za tsy malegny vaza, zany zana baza. Za petraka mitany vaza. Fa za magnara-dalagna. Za magnara-dalagna. Donc, atsika pays farany be lalagna. Voalohany be lalagna. Aloha taoko zegny. Atsika pays voalohany be lalagna. Be loi zegny. La loi nagnatsika Madagasikara. Ah.
tsy tokony karaha io fiainam-bahoaka. Ko loi nagnatsika Madagasikara tsy tokony karaha io fiainam-bahoaka na sécurité publique na sociale na qui que ce soit éducation diable. Fa anareo gn'abo anareo mpitondra sy ny forongony amy direction sy ny délégué sy ny forongony, anareo ne tsy magnara-dalagny. Anareo my direction jiaby a Madagasikara tsy magnara-dalagny. Za tsy magnamiatsina anareo, nareo koa tsy magnara-dalagny. Fôtony ndre olobe nareo premier ministre sy ny président république to tsy magnara-dalagny. Akory mataonareo gnara-dalagny? De ny fandraitra ne de ny taretry. Fa tsary nisy taretry ny tariky fanjaitry. Ke ny diako aviagna madame délégué tourisme. Kofa lalagna n'olo araiky, même anao ambany fahefagna ministre ny tourisme, volagna madame le ministre hoe amy lalagna tsika tsisy raha zay fa azafady. Io ne volaniko, za tsy magnamiatsina anao ranabavy. Tiako raha nataonao igny, nazava. Olo jiaby naregny zo io. Fa appliquer le lalagna. Tsy olo baka kôtsôtsôragny andi beky tanànatsika. Anao ne zanak'Ambaribe. Atsika roe samy tanàna raiky niaviagna, même atsika tsy mpiavagna. Fa anao anabaviko fo, koa tsy mety za mivolagna. Karaha zay koa ataonao anao ndray zandriko, koa tsy mety raha ataoko za zoky. Volagna za, fa tsika tsy andeha hagnano karaha i Jean-Jacques ndraiky Lumène. Miady an-tsaina. Re boka miady an-tsaina volagnin'ndreo regny. Angata mi za zandry. Délégué ny tourisme. Angata mi za ty tseky nisy olo nangataka za mi. Mitsangana eto mivolagny ke tsy nivaliko. Sauf matetika ambaranay ndraiky zandry Joakim eto hoe anao koa fa miverrouiller compte-nao, anao verrouiller koa. Anao koa déverrouiller compte-nao, anao déverrouiller koa. Fanao tao agnatsika zandriko vavy. Katakata maniry. Olo araiky atsika, samy zanaka, zafiny Ambaribe. Tiako raha natao, tanao, anao zao dokafako. Vraiment fo nakaza amy dokanao zany. Tiako fagnazavagna anao, fa tsy ampy. Tsy ampy. Ambara député, zegny raha tokony koragnesiny amy ministre ny intérieur, ndraiky tourisme, manaova sasalôme, reto vahiny tsisy taratasy, mandroboka tanàna. Hoavy ane Somaro. Mangataka amy Zagnahary zay amy raha laty eto nivolagna hoe tsy hoisy baraka amin'ny Ambaribe Somaro. Ary tsy hoisy baraka amin'ny vahoaka any Ambaribe Somaro. Kofa lany daty ampodia. Anareo agnatiny avion ne misy fichier igny, fiche de renseignement. Anareo ampafy miramasy raha igny. Anjara anareo mizaha par jour, azao fo mavaza tokony mody lany visa ao. Bruno Jean-Jacques Demer, anao mody fa visa anao lany alo. Rentre chez toi, point barre, basta. Fa tsy reo midoko mandody tanàna magnaratsy fatao. Azafady. Madagascar tsy poubelle. Madagascar c'est un pays riche. Tsy tokony hijaly vahoaka. Ary kaza-pijaligna vahoaka. Aza vokisagna vandy zay fa voky vandy 25 ans zay. Agnatiny 25 ans boka le 16 ans rody. Zay fa voky vandy. Ke atambatrako jiaby
tamin'ny koragna anaka teo basy eky zalahy basy fagnabaribarianareo zay vahoaka fangalanareo baraka Madagasikara fa ty BSD 777 ampodiko ndraiky aminao Tsay Christian tompona ndraikitry voalohany anao ndraiky Rajoelina mialatsy afaka ordre de démission anao mpisigné izy primature rito ministre rito matoa izy nandeha tagny signavinao dikan'izegny enao ary matoa anao nagneky ny signé ordre de démission anazy dikan'izegny beko baka amy Rajoelina dikan'izegny anao roe raha io babe dalagnanao ataonareo fa azo atao karaha zegny zay aza lotovigny Madagasikara zala aza robaty ampidiana milazany nahezany maro izy Madagasikara ke eto isorako anareo jiaby nagnaraka rango tamin'ny voalohany ziska ny farany atsipiny tady amy tandrokomby atsipiny volagna amy fon'olo mitia fa zay eto ben oui ke zegny eto boka volaniko zama ministre ny intérieur ndraiky ministre ny tourisme tompona ndraikitry raha tsy manjary aminay ao atao ndreto vahiny reto anareo amin'ny ambaribeoko misy vazaha mitondra bajajy oui amin'ny ambaribe ao misy vazaha mitondra bajajy misy vazaha mandafo mosipa ndraiky sabeda raha zegny misy aminay ao mandafo musika ndraiky mandafo mosipa ndraiky sabeda zay mba ene zanaka ambaribe avako tsy legna olo baka andafy tae manaiza andro sabeda zay ro koa tsy navitao tae anaiza andro mosipa zay ro koa tsy navitao ke zegny izy raha avako aby ampidiana amin'ny asy ny tanànany Madagasikara fa nareo mialafa nareo tsy manjary n'olo anareo antsiradrano anareo ny kely antsy ny vahoaka idirany mahame velomatsika jiaby